Yiwen umuṭin iruḥ ɣer ṭṭbib, yenna-yas: "A duktur, ḥusseɣ ffabliɣ, ur ẓriɣ d acu i yi-yuɣen." Lmi s-isɛedda la visite, yenna-yas: "Ilaq ad tḥebseḍ tout de suite l'alcool." Yenna-yas: "Wellah ma ttesseɣ l'alcool a duktur." Yenna-yas: "Aɣ ḥbes ddexxan, ur ttess ara ddexxan." Yenna-yas: "Kif kif, la ma d ddexxan ma ttesseɣ-t." Yenna-yas: "Ihi ḥbes tissit n lqahwa." Yenna-yas: "Kif kif daɣen a duktur, wellah ma d lqahwa ma ttesseɣ-tt." Yenna-yas: "Ihi d latay ṣafi ttesseḍ." Yenna-yas: "Uma d latay ur ttesseɣ ara." Yenna-yas ṭṭbib-nni: "Ihi ɣet d acu i tettetteḍ bac ur teddreḍ?" Yenna-yas: "Wellah a yemma, deg ṣṣbeḥ alma d leɛca ḥaca ttqewwiteɣ tarwiḥt-iw s tefjurin n les frites." Yenna-yas ṭṭbib-nni: "Ihi deg wass-a d tasawent memnuɛ les frites, d tidak i d ssebba." Argaz d tmeṭṭut wwin mmi-tsen d ameẓyan, ruḥen ɣer lmusée. Mmi-tsen kra ara iẓer lḥaǧa ur iɛlim ara d acu-tt, ad isteqsi baba-s: "Baba, d acu d wayi?" Baba-s ad s-yini: "Ur ɛlimeɣ ara a mmi." Iketter-ihen-tt, tɛedda tenna-yas yemma-s: "Icaṭ-ak a mmi tura, tixer-as i baba-k." Yenna-yas urgaz-nni: "Tixer-as ad isteqsi, amek ara ilmed aɣettan ih?" Yiwen yuɣ-d ssebbaṭ ɣlayet, swan amelyun. Irkeb deg lkar, taswiɛt kan teɛfes-it yiwet n temɣart. Yenna-yas: "A ḥaǧa, atan tɛefseḍ f umelyun." Tenna-yas: "Aɣ-tt d agla, win kem iɣlin a mmi." Yiwen wergaz iɛedda-d di yiwet n taddart d amsebrid, iṭṭef-it llaẓ, idrimen ulac. Iteddu deg iberdan lammi d-isla zdat yiwen wexxam tameslayt n sin yergazen, yiwen iqqar i wayeḍ: "Wellah alma teččiḍ, ečč, aweɣ ad teččeḍ." I akka, i akka, iɣleb-it llaẓ, iɛedda iẓdem ikcem bla ma icewwer, bla ma yesṭebṭeb. Lammi yekcem ɣer nnṣaf n wexxam, yufa-n ziɣ leɛben ddamma. Timɣarin-nni n zik i d-icfan f zzman-nni n ccer, seḥbibirent mliḥ f lɛic. Ladɣa taxxamt deg wacu yettili lɛic, tasarut dima deg waggus-nsent. Wissen ma la tɛelmem amek i xeddment temɣarin-nni n zik ma bɣant ad ɛelment acbalu-nni n zzit ma la tessenqes-it teslit-is neɣ xaṭi. Lxaṭer acbalu mačči am ubidun n plastik, ittbin-d wayen illan zdaxel-is. Ad ddment asɣar d arqaqan d akemlan, wa t-ssirdent, umbeɛd ad t-grent deg ucbalu. Anda d-iwweḍ zzit-nni, ad t-xebcent, ad s-ɛellent lḥezza. Akken i ttvirifyen zzit deg ṭṭamubil swaswa. D acu kan, timɣarin n zik-nni faqent-as i lɛefsa uqbel ad telfu ṭṭunubil, uqbel ad d-ilal Archimède d Pythagore. Yiwen d astajyar deg la pharmacie, isteqsa amɛellem. Yenna-yas: "A gma, lechur-aya tura deg mi lliɣ en stage deg la pharmacie-nni-inek, meḥsub ssneɣ akk ddwawi tesɛiḍ dagi. Ḥaca, i teqqim tebwaṭ-a n la poudre-ayi tamellalt, ar tura ur ẓriɣ ara i wacu mi mexdumet." Yenna-yas: "Ay a mmi, d la poudre kan normal, ur thellek win ijjin, ur tessujay win innehlaken. Aweq i teṭṭfeḍ l'ordonnance, tḥeṣleḍ ur s-tefhimeḍ ara leketba-nni, ad s-tefkeḍ tayi. Pourvu kan ur itteqqal ara akken d lmusiqar ara ur sɛin kra." Yiwen wergaz ittnadi kan f ssebbat bac ad ineɣ d tmeṭṭut-is. Lḥaǧa tamezwarut ara ixdem, iruḥ direct ɣer ṭṭabla. Iṭall akka cwiya ɣur-s kan, yuɣal-d ɣer tmeṭṭut-is, inneqlab-d fell-as s lhemm d ttbehdila. Yenna-yas: "D acu i kem-iwwin ad tmesḥeḍ ṭṭabla? Deg zzman uṛeḥman ur ttmesḥeḍ ara lammi trebba aɣebbar dinna. Ssawḍeɣ lammi markiɣ numru umeddakel-iw, ad t-ḥwaǧeɣ tura ur t-ufiɣ ara." Yiwen wergaz yufa-d lɛefsa amek i yettprofiti, itett deg les restaurants baṭel. Amek i ixeddem? Ittawi did-s akafar immuten. Ad wexxren akka cwiya kan, ad d-isers akafar-nni dinna, umbeɛd ad iruḥ ɣer umɛellem ad ittɛeyyiḍ, ad ittcetki. Umbeɛd amɛellem-nni ad yagad f ssumɛa n restaurant-ines, ad s-isameḥ, ad s-yini ečč baṭel, ur ttbehdil ara kan. Toujours ixeddem akken, d acu yettbeddil les restaurants bac ur s-ttfiqen ara. Itbeɛ-itt akken mudda, alammi tewwet ddawra, iqqel-d ami d yiwen tuɣ ifaq-as. Nni-as: "Ah, tesɛiḍ kra ikafaren ass-a?" Nni-as: "Awa, qqimen-iyi-d rebɛa kan, jemɛeɣ-ten ad ttqahwaɣ s yes-sen." Yiwen l'escroc yenna-yas i umeddakel-is, nni-as: "Deg leɛnaya Rebbi, amek i k-ǧǧan tkecmeḍ ɣer ssinima? Ɛellen sin iɛessasen din d iruḥaniyen, akken ur ḥwiteɣ ad kecmeɣ ur zmireɣ ara. I kečč amek i tkecmeḍ?" Nni-as: "La ur d-kecmeɣ d tamdeffirt, amzun d tuffɣa i d-ffɣeɣ." Yiwen ur yettḥibbi ara ad ihder xilla, iruḥ ɣer tḥanut, yenna-yas: "Ma tesɛiḍ ddexxan?" Yenna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Iffeɣ-d ssin, ikcem ɣer tḥanut i d-izgan zdat-s. Yenna-yas: "I kečči?" Yiwen iẓra-d wayeḍ d aẓeṭṭal, iqqim-d ɣer ṭṭabla ɣer tewwurt n lqahwa. Yenna-yas: "Rǧi-d ad d-awiɣ seg-s meqqar lweqt." Nni-as: "Deg leɛnaya Rebbi, ma ur d-tenniḍ d acu d lferq gar uẓeṭṭal d uɣyul, ḥacakum." Irra-yas-d uẓeṭṭal-nni, yenna-yas: "D ṭṭabla." Yiwen uṭellab yuli ɣer lbus, ittunay f ṣṣadaqa. Ikkahen-d akkit, yiwen ur s-d-ifki uma d 100 frank. Lammi d-iṭer ɣer lqaɛa, immuger yiwen itteddu ad yali, isteqsa-t-id. Yenna-yas: "Anda i iteddu lbus-ayi?" Yenna-yas: "Iteddu ɣer ǧahennama." Steqsan yiwen, nnan-as: "Aniwi lǧens akk deg ddunit ittḥibbin ddeq, yeɛni ittḥibbi la violence?" Irra-yas-d, yenna-yas: "I kna ya Rebbi, ulac wi ittḥibbin ddeq, ittḥibbin la violence annect n Leqbayel. Awal n tiyita deg imawen-nsen kan. ad d-wteɣ tteḥwisa, ad tt-id-wteɣ ḥeṭṭa, ad d-wteɣ ddara, ad d-wteɣ ttedwica, ad d-wteɣ tagaṭut, ad d-wteɣ taqessult n seksu, ad d-wteɣ taɛeṣbant, ad d-wteɣ akasekruṭ. Ya Laṭif a Rasul Llah. Nnan-as i yiwen d aɛeggun, nnan-as: "Tɛelmeḍ belli deg tmurt n Ccinwa kul dqiqa ad d-ilal lṭufan?" Nni-as: "Arwaḥ tura, ah, awer isahel Rebbi f lɛilm-ayi f ttaqeddum-ayi, nekkni alma wwḍen 9 cchur." Yiwen umecḥaḥ izdeɣ deg lbaṭimu, yuɣ-d la boîte à pharmacie. Tibwaṭin-nni deg wacu i ttɛeddilen ddwa i llan ssexdamen-tt duma deg uxxam. Akka am l'alcool, l'oxygène, ddwa imi qqaren tazeggaɣt, leqṭen. Mi d-yuɣal ɣer uxxam, umbeɛd mi yettali ddruj-nni lbaṭimu, icceṭ, iɣli, teɣli-yas-d tebwaṭ-nni, tebṭa-yas-d tqerɛunt n l'alcool, lwaḥid ddwa tazeggaɣt. Ihi argaz Rebbi ur t-tewwit ara ddunit, iɛedda iddem-d iceqqef n ccǧaǧ, ijreḥ iman-is, iddem-d abeččim n leqṭen, ibbeɣ-it deg ddwa-nni, iɛell-as-t i lǧerḥ-is. Inna-yas: "Uma yakan ad ɛelleɣ abrid zzi-s." Yiwen ufinyan iqqim deg uṣalu, ittferrij la télévision, aswiɛt isla-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Iɛlem belli d tameṭṭut-is. Inna-yas: "Ruḥ a mmi, ldi-yas tawwurt i yemma-k." Netta mmi-s ay d afinyan kter n baba-s. Inna-yas: "Ruḥ ldi-yas-tt kečči, ak uma d kečč d tameṭṭut-ik." Inna-yas: "Nniɣ-ak ruḥ ldi-yas tawwurt i yemma-k." Inna-yas: "Acuɣef a baba?" Inna-yas: "Wah, kečč mačči d tameṭṭut-ik?" Inna-yas: "Aɣ d tata tameṭṭut, briɣ-am f tlata fi tlata. Ruḥ tura ldi-yas tawwurt i yemma-k. Tiniḍ-d daɣen tura neɣ d tameṭṭut-ik." Aɛeggun inna-yas i uẓeṭṭal, inna-yas: "Uyu, tiṭ-iw tuɣal d tazeggaɣt. D acu ara s-xedmeɣ?" Inna-yas: "Mi ara tuɣal d tazegzawt, dimari." Yiwen wergaz iwwi 10 imelyan, iruḥ ɣer ugezzan neɣ aderwic, inna-yas: "Bɣiɣ ad yi-terreḍ mmi, ad yi-ttḥibbi, ad yi-ttqadar." Inna-yas: "Awah, tefkiḍ-as azgen n weyyi i mmi-k, ad k-ittḥibbi, ad k-ittqadar, ad k-issuden uma d lqaɛ uṭar-ik." Yiwen nnaṭnin daɣen iruḥ ɣer ugezzan neɣ aderwic, inna-yas: "A ccix," inna-yas, "baba ittaɣ apunsyu n l'euro, lameɛna isexti-d Rebbi s tmeṭṭut n baba, tdewwer-it fell-i, tɛemmer-it, jamais i d-ifk ula d duru." Inna-yas: "Ma tesɛiḍ kra n ttawil ay txedmeḍ bac ay ten-d-ittak i nekk?" Inna-yas: "Awah, ila ttawil ay ten-d-ittak i kečč, ilaq ad s-tt-id-xedmeɣ ay ten-d-ittak i nekk." Nnan-as i yiwen ileɛɛeb-itt issen tafransist: "Amek ara d-tiniḍ s tefransist sahla mahla?" Inna-yas: "Facile macile." L'équipe n les journalistes ruḥen ɣer ṣṣeḥra ad d-ṣewwren un reportage f lḥaǧa akka yessewhamen. Nni-as: "Tesɛim deg lǧiha-yi kra akka n leḥwayeǧ yessewhamen, bizarre?" Iddem-d rrefɛa n ccemma, iɛelli-tt deg tiṭ-is. Nni-as: "Ma kanc." Yiwet n teqcict tettwaxṭeb, umbeɛd kra n wussan kan tbeddel ṛṛay. Tenna-yas i yimawlan-is: "Atan lexṭuba-yi tebṭel, argaz-ayi ur t-ttaɣeɣ ara." Tenna-yas yemma-s: "Ah, a yelli, xzu cciṭan, d acu yeḍran daɣen?" Tenna-yas: "Dikubriɣ-d belli d lkafer, ur yumin ara s laxert, ur yumin s ǧahennama." Terra-yas-d yemma-s: "Awah, teṣbreḍ a yelli ciṭuḥ ad tesma tedduḍ ɣer uxxam-is, ma ur yumin ara s ǧahennama, mi ara kem-iẓer ad yamen." Yiwen n jjan yennuɣ deg uxxam-nsen, iɛedda ifqeɛ, yenna-yas i weltma-s: "Awi-d akka leḥwayeǧ-iw ad ruḥeɣ deg uxxam-ayi." Tɛedda tefka-yas tabwaṭ-is n ljal, tenna-yas: "D ayen i tesɛiḍ." Myagaren sin d ikeddaben imeqqranen. Yiwen yenna-yas i wayeḍ, yenna-yas: "Wellah ar ẓriɣ-d tura tayeṭṭuft deg udrar-ihinna." Irra-yas-d umeddakel-is, yenna-yas: "Anita tin ildin akken yiwet n tiṭ teqmec tayeḍ?" Nni-ak yiwen uqjun iẓra-d yiwen urgaz, iɛedda isseylaf ɣur-s uqjun-ayi, yegguma akk ad iḥbes, isseylaf, isseylaf, lammi yeddux iɣli. Aziɣ argaz-nni d aɛeẓẓug ur s-d-isel ara. Yenna-yas yiwen uselmad i yinelmaden-is: "Fkem-iyi-d lmital f kra lḥaǧa tettimɣur deg leḥmu, tettiwzil deg tesmeḍ." Issawel-d yiwen, yenna-yas: "D les vacances a sidi. Les vacances n ṣṣif kemmilet laxaṭer iḥma lḥal, les vacances n ccetwa d tawezlant laxaṭer semmet lḥal." Yiwen wergaz iɛedda-d f temṭelt, f tǧebbant, iẓra-d yiwet n tmeṭṭut tettru. Iqerreb ɣur-s, nni-as: "D acu i kem-yuɣen a tameṭṭut?" Nni-as: "Ttruɣ f urgaz-iw immut." Nni-as: "D acu i yella urgaz-im ixeddem asmi yedder?" Nni-as: "Iɣɣaz iẓekwan." Nni-as: "Aɣ-tt win iɣzan amdun i gma-s ad ikcem zzi-s." Taselmadt n tefransist tenna-yas i yinelmaden-is: "Amek i s-qqaren i yigṭaṭ s tefrumit?" Ṭulen deg ususmi ur d-fkin ara la réponse. Tɛedda tenna-yas: "Ad ken-ɛiwneɣ." Nni-as: "Les oies." Ikemmlen-as-d lwacul-nni: "Les oies." Yiwen umecḥaḥ terra-t tmara ikra-d aṭaksi. D abrid amezwaru deg lḥayat-is i d-ikra aṭaksi. Ihi, lemmi t-issawṭ ɣer umkan, iṭer dinna, ifka-yas-d idrimen ixelleṣ-it, umbeɛd bac ad s-d-irr ṣṣerf xuṣṣen-tt 500. Inna-yas uṭaksiyur-nni: "Yelhan d ssmaḥ kan a gma, wala ma sɛiɣ 500." Awa, amecḥaḥ-nni ur irtaḥ ara. Nni-as: "Aɣ-tt aqeddem-iyi cwiya." Yenna-yas d la circulation ulamek. Yenna-yas uɣal cwiya ɣer deffir. Yenna-yas nniɣ-ak d la circulation, ur zmireɣ ad qeddmeɣ, ur zmireɣ ad wexxreɣ ɣer deffir. Yenna-yas aɣ-tefk-id ad ṣṣuniɣ. Nnan-ak snat lxedmat i yuɛren akk deg ddunit, win ara ixeddmen deg lbanka d win ara ixeddmen deg l'aéroport. Win ara ixeddmen deg lbanka ad iḥesseb idrimen ur ten-ittayal ara, win ixeddmen deg l'aéroport, kul ass ad iẓer lɣaci tteffaɣen, ssafaren, netta ad iqqim ad iṭalay.